Իմ նպատակս այդ զգացումները մարդոց մէջ ետ մէջտեղ բերել, այդ հայկական ոգին, չէ՞։ Ուժը, ոգին, ազդեցութիւնը, մթնոլորտը։ Նոյնիսկ արցախցիներ գրած էին ինծի, որ պատերազմէն ետք իրենք գրեթէ հեռու էին այդ հայկական մթնոլորտէն, եղան ներկայ կամ վիդեոները նոյնիսկ տեսան, ինչքան ներշնչուած էին, կարծես իրենց համար վերածնունդ մըն էր, այսինքն այդ երեկոն։ Էներգի մը կար, որ ես կեանքիս մէջ չէի տեսած, կարծեմ իրենք ալ, ներկաներն ալ չէին տեսած այդ մթնոլորտը։ Կարծեմ մէկ հատ ալ չի կրկնուիր այդ երեկոյի այդ մթնոլորտը, ինչպէս որ ըսի, որովհետեւ լրիւ տարբեր բան մըն էր։ Կ'ենթադրեմ, ես չի կրցայ լսել, Յաննիի ոլորտի գործ մըն է, Այո, ինքը technically աւելի մեծ, որովհետեւ նույնիսկ, ասենք, ոչ թէ ես Յաննին հետ կը չափեմ, որ ադի չէ, բայց technical բանով, մօտեցումով լման կազմն էր օրքեստրին, այսինքն 75 հոգի full օրքեստրը, ինչպէս որ ըսի, մեծերու եւ փոքրերու երգչախումբներ կար, որ մօտաւոր 50 հոգի էին արդէն, եւ ժողովրդական գործիքները, զուռնա, դհոլ, գոպալ, այս բոլորը միատեղ եւ անշուշտ ես նոր ձայն մը մէջտեղ բերինք այդ համերգի ընթացքին։